ဗျာကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်မယ့် သုတ္တံဒေသနာတော်ကြီးကတော့ အင်္ဂုလိမာလသုတ္တံဒေသနာတော်ကြီး ဖြစ်ပါတယ်။ ဒီသုတ္တံဒေသနာတော်ကြီးဟာ အင်္ဂုလိမာလမထေရ်မြတ်ကြီး၏ သစ္စာပြုဂါထာတော်မြတ် ဖြစ်ပါတယ်။ ဤသုတ္တံဒေသနာတော်ကြီးကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်နာယူသောအားဖြင့် မီးဖွားရာခက်နေကြကုန်သော ကိုယ်ဝန်ဆောင်မိခင်လောင်းတို့အား ကျန်းကျန်းမာမာ ချမ်းချမ်းသာသာနဲ့ သားဖွားရလွယ်ကူစေနိုင်ပါတယ်။ ဒါကြောင့် ဓမ္မမိတ်ဆွေပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့သည် အင်္ဂုလိမာလမထေရ်မြတ်ကြီး၏ သစ္စာပြုဓိဋ္ဌာန်ပရိတ်တော်ကြီးကို ယုံယုံကြည်ကြည် ရိုရိုသေသေ ရွတ်ဖတ်နာယူပူဇော်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Samantā အရှေ့အနောက် ဝဲ-ယာ-တိသာ ရပ်ကွင်း၏ စကြဝဠာပတ်ဝန်းကျင်၌ cakkavāḷesu စကြဝဠာအပေါင်း တိုက်တစ်သောင်းတို့၌ vasantā ကိုယ်စီကိုယ်ငါ နေထိုင်ကြကုန်သော devatā တန်ခိုးကြီးမား နတ်ဗြဟ္မာများတို့သည် atrā ပရိတ်တော်မြတ် ရွတ်ဖတ်နေကြ၏ဒေသသို့ gacchantu ညီညာဖျာဖြာ လာရောက်ကြပါကုန်လော့။ Munirājassa မုနိထွတ်တင်ဘုရားရှင်၏ saggamokkhaдаṃ နတ်ပြည်နိဗ္ဗာန် အကျိုးနံ်ကံကို ဧကံပိုင်ပိုင် ပေးစွမ်းနိုင်သော saddhammaṃ ဥပါဒ်အန္တရာယ်ရန် အသွယ်သွယ်ကို ကာကွယ်ပေးတတ် ပရိတ်တရားတော်မြတ်ကို suṇantu အာရုံတစ်ပါး စိတ်မသွားဘဲ လေးစားကြည်ညို နာယူလှည့်ကြပါကုန်လော့။ Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. ဘဒ္ဒန္တာ အိုနတ်မြတ်တို့၊ ayaṃ ဤခါသည်ကား dhammassavanakālo မြတ်စွာဘုရား၏ တရားဒေသနာ နာယူကြရမည် အချိန်ခါပေတည်း။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. အရဟံ 1500 ကိလေသာတို့မှ ဝေးကွာတော်မူသော sammāsambuddhassa အကြွင်းမဲ့ဥစ္စာအလုံးစုံကို အကုန်အစင် သိမြင်တော်မူသော tassa bhagavato မုနိထွတ်တင်ထိုဘုရားရှင်အား namo ရိုသေညိုကြိုလက်ဆုံမုန်း၍ ရှိခိုးကန်တော့ပါ၏။ Parittaṃ bhaṇānatha nisinnaṭṭhānato vanaṃ, udakaṃpi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ yassa sārathī tiṅkhaṇe, therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, gabbhattahimatesaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini nirayāsādiyā jāto, nābhijānāmi sesassa pāṇajīvitavoropetā. Yena tejena sotthi te hotu sotthi gabbhassa. Aṅgulimālasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Parittaṃ bhaṇānatha nisinnaṭṭhānato vanaṃ, udakaṃpi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ yassa sārathī tiṅkhaṇe, therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, gabbhattahimatesaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini nirayāsādiyā jāto, nābhijānāmi sesassa pāṇajīvitavoropetā. Yena tejena sotthi te hotu sotthi gabbhassa. Aṅgulimālasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Parittaṃ bhaṇānatha nisinnaṭṭhānato vanaṃ, udakaṃpi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ yassa sārathī tiṅkhaṇe, therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, Kappadaṃ paṭisaparittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini niyyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi tississa pana jīvitā voropetā. Yena tissena juti te hotu jutikappatā. Aṅgulimālasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Parittaṃ yaṃ pana nātha tissena ṭhānaso vanaṃ, udakaṃpi vināseti sabbameva parittayaṃ. Sotthinā gabbha-uṭṭhānaṃ yassa sālesi tiṅgaṇe, therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappadaṃ paṭisaparittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini niyyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi tississa pana jīvitā voropetā. Yena tissena juti te hotu jutikappatā. Aṅgulimālasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Parittaṃ yaṃ pana nātha tissena ṭhānaso vanaṃ, udakaṃpi vināseti sabbameva parittayaṃ. Sotthinā gabbha-uṭṭhānaṃ yassa sālesi tiṅgaṇe, therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappadaṃ paṭisaparittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini niyyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi tississa pana jīvitā voropetā. Yena tissena juti te hotu jutikappatā. Aṅgulimālasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Parittaṃ yaṃ pana nātha tissena ṭhānaso vanaṃ, udakaṃpi vināseti sabbameva parittayaṃ. Sotthinā gabbha-uṭṭhānaṃ yassa sālesi tiṅgaṇe, therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappadaṃ paṭisaparittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini niyyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi tississa pana jīvitā voropetā. Yena tissena juti te hotu jutikappatā. Aṅgulimālasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Parittaṃ yaṃ pana nātha tissena ṭhānaso vanaṃ, udakaṃpi vināseti sabbameva parittayaṃ. Sotthinā gabbha-uṭṭhānaṃ yassa sālesi tiṅgaṇe, therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappadaṃ paṭisaparittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini niyyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi tississa pana jīvitā voropetā. Yena tissena juti te hotu jutikappatā. Aṅgulimālasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Parittaṃ yaṃ pana nātha tissena ṭhānaso vanaṃ, udakaṃpi vināseti sabbameva parittayaṃ. Sotthinā gabbha-uṭṭhānaṃ yassa sālesi tiṅgaṇe, therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappadaṃ paṭisaparittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini niyyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi tississa pana jīvitā voropetā. Yena tissena juti te hotu jutikappatā. Aṅgulimālasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Parittaṃ yaṃ pana nātha tissena ṭhānaso vanaṃ, udakaṃpi vināseti sabbameva parittayaṃ. Sotthinā gabbha-uṭṭhānaṃ yassa sālesi tiṅgaṇe, therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappadaṃ paṭisaparittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini niyyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi tississa pana jīvitā voropetā. Yena tejena suddhi hotu suddhi gabbhassa. Aṅgulimālasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Parittaya pana tassa nisinno ṭhānadhovanaṃ, udakaṃ vināseti sabbameva parittayaṃ. Yo dinā gabbha uṭṭhānaye sāsane ṭhite kaṇe, therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, gabbhāvakkhāya tesaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yato haṃ bhagini niyyāya santiyā saddho, na me jānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā. Yena tejena suddhi hotu suddhi gabbhassa. Aṅgulimālasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Parittaya pana tassa nisinno ṭhānadhovanaṃ, udakaṃ vināseti sabbameva parittayaṃ. Yo dinā gabbha uṭṭhānaye sāsane ṭhite kaṇe, therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, gabbhāvakkhāya tesaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yato haṃ bhagini niyyāya santiyā saddho, na me jānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā. Yena tejena suddhi hotu suddhi gabbhassa. Aṅgulimālasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Parittaya pana tassa nisinno ṭhānadhovanaṃ, udakaṃ vināseti sabbameva parittayaṃ. Yo dinā gabbha uṭṭhānaye sāsane ṭhite kaṇe, therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, gabbhāvakkhāya tesaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yato haṃ bhagini niyyāya santiyā saddho, na me jānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā. Yena tejena suddhi hotu suddhi gabbhassa. Aṅgulimālasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Parittaya pana tassa nisinno ṭhānadhovanaṃ, udakaṃ vināseti sabbameva parittayaṃ. Yo dinā gabbha uṭṭhānaye sāsane ṭhite kaṇe, therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, gabbhāvakkhāya tesaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yato haṃ bhagini niyyāya santiyā saddho, na me jānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā. Yena tejena suddhi hotu suddhi gabbhassa. Aṅgulimālasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Parittaya pana tassa nisinno ṭhānadhovanaṃ, udakaṃ vināseti sabbameva parittayaṃ. Yo dinā gabbha uṭṭhānaye sāsane ṭhite kaṇe, therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, gabbhāvakkhāya tesaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yato haṃ bhagini niyyāya santiyā saddho, na me jānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā. Yena tejena suddhi hotu suddhi gabbhassa. Aṅgulimālasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Parittaya pana tassa nisinno ṭhānadhovanaṃ, udakaṃ vināseti sabbameva parittayaṃ. Yo dinā gabbha uṭṭhānaye sāsane ṭhite kaṇe, therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, gabbhāvakkhāya tesaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yato haṃ bhagini niyyāya santiyā saddho, na me jānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā. Yena tejena suddhi hotu suddhi gabbhassa. Aṅgulimālasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Paritteyya pana nātha nisinno ṭhānato vanaṃ, udakaṃpi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbha-uṭṭhānāyassa sārathī tiṅgaṇe, therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, gabbhāvakkantipadesaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini niyyāya santiyā sato, nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā. Yena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassa. Aṅgulimālasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Paritteyya pana nātha nisinno ṭhānato vanaṃ, udakaṃpi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbha-uṭṭhānāyassa sārathī tiṅgaṇe, therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, gabbhāvakkantipadesaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini niyyāya santiyā sato, nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā. Yena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassa. Aṅgulimālasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Paritteyya pana nātha nisinno ṭhānato vanaṃ, udakaṃpi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbha-uṭṭhānāyassa sārathī tiṅgaṇe, therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, gabbhāvakkantipadesaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini niyyāya santiyā sato, nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā. Yena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassa. Aṅgulimālasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Paritteyya pana nātha nisinno ṭhānato vanaṃ, udakaṃpi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbha-uṭṭhānāyassa sārathī tiṅgaṇe, therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, gabbhāvakkantipadesaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini niyyāya santiyā sato, nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā. Yena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassa. Aṅgulimālasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Paritteyya pana nātha nisinno ṭhānato vanaṃ, udakaṃpi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbha-uṭṭhānāyassa sārathī tiṅgaṇe, therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, gabbhāvakkantipadesaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini niyyāya santiyā sato, nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā. Yena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassa. Aṅgulimālasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Paritteyya pana nātha nisinno ṭhānato vanaṃ, udakaṃpi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbha-uṭṭhānāyassa sārathī tiṅgaṇe, therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, gabbhāvakkantipadesaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini niyyāya santiyā sato, nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā. Yena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassa. Aṅgulimālasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Paritteyya pana nātha nisinno ṭhānato vanaṃ, udakaṃpi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbha-uṭṭhānāyassa sārathī tiṅgaṇe, Therasaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭipādisamarittaṃ taṃ paṇāma he. Yato ahaṃ bhagini nirayāsādhiyāsāto, nābhijānāmi tejasa pāṇajīvitā voropetā. Yena tejena jhūṭi te hotu jhūṭikappasā. Aṅgulimālasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Parittāya bhaṇānassa nisinnadānadovanaṃ, udakampi vināseti sabbameva parittayaṃ. Sotthinā gabbhauddhānaṃ yassa sārīti tiṅgani, therasaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭipādisamarittaṃ taṃ paṇāma he. Yato ahaṃ bhagini nirayāsādhiyāsāto, nābhijānāmi tejasa pāṇajīvitā voropetā. Yena tejena jhūṭi te hotu jhūṭikappasā. Aṅgulimālasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Parittāya bhaṇānassa nisinnadānadovanaṃ, udakampi vināseti sabbameva parittayaṃ. Sotthinā gabbhauddhānaṃ yassa sārīti tiṅgani, therasaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭipādisamarittaṃ taṃ paṇāma he. Yato ahaṃ bhagini nirayāsādhiyāsāto, nābhijānāmi tejasa pāṇajīvitā voropetā. Yena tejena jhūṭi te hotu jhūṭikappasā. Aṅgulimālasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Parittāya bhaṇānassa nisinnadānadovanaṃ, udakampi vināseti sabbameva parittayaṃ. Sotthinā gabbhauddhānaṃ yassa sārīti tiṅgani, therasaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭipādisamarittaṃ taṃ paṇāma he. Yato ahaṃ bhagini nirayāsādhiyāsāto, nābhijānāmi tejasa pāṇajīvitā voropetā. Yena tejena jhūṭi te hotu jhūṭikappasā. Aṅgulimālasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Parittāya bhaṇānassa nisinnadānadovanaṃ, udakampi vināseti sabbameva parittayaṃ. Sotthinā gabbhauddhānaṃ yassa sārīti tiṅgani, therasaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭipādisamarittaṃ taṃ paṇāma he. Yato ahaṃ bhagini nirayāsādhiyāsāto, nābhijānāmi tejasa pāṇajīvitā voropetā. Yena tejena jhūṭi te hotu jhūṭikappasā. Aṅgulimālasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Parittāya bhaṇānassa nisinnadānadovanaṃ, udakampi vināseti sabbameva parittayaṃ. Sotthinā gabbhauddhānaṃ yassa sārīti tiṅgani, therasaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭipādisamarittaṃ taṃ paṇāma he. Yato ahaṃ bhagini nirayāsādhiyāsāto, nābhijānāmi tejasa pāṇajīvitā voropetā. Yena tejena jhūṭi te hotu jhūṭikappasā. Aṅgulimālasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittañca ajjhammakusalo ṭhānamidhilakaṃ, yaṃ avamaṅgalañca ajjhammaṃ suvaco amaṅgalādhilakaṃ, အမနာပုံ နှစ်သက်ဖွယ်မကောင်းသော Yo sakuṇassa saddosa အကျင့် ငတ်ဆိုသံသည်၎င်း၊ yo pāpaggaho ca အကျင့်မကောင်းသော ချိုစေချိုနစ်သည်၎င်း၊ akataṃ နှစ်သက်ဖွယ်မကောင်းသော yaṃ dussupinaṃ အကျင့်မကောင်းသော အိပ်မက်ဆိုးသည်၎င်း၊ atthi ရှိတတ်လေသည်။ Te ထိုမကောင်းဟူသမျှတို့သည် buddhānubhāvena မြတ်စွာဘုရား၏တန်ခိုးရှိသော အာနုဘော်တော်ကြောင့် vināsaṃ ဘုရားတရားသံဃာကို အာရုံပြု၍နေကြကုန်သော အမျိုးကောင်းသား အမျိုးကောင်းသမီးတို့ အသက်ကွင်းစင်လွတ်မြောက်ခြင်းသို့ hetu ရောက်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akataṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittañca အကျင့်မကောင်းသော အတိတ်နိမိတ်သည်၎င်း၊ yaṃ avamaṅgalañca အကျင့်မကောင်းဆိုးဝါးသော အမင်္ဂလာသည်၎င်း၊ အမနာပုံ နှစ်သက်ဖွယ်မကောင်းသော yo sakuṇassa saddosa အကျင့်ငတ်ဆိုသံသည်၎င်း၊ yo pāpaggaho ca အကျင့်မကောင်းသော ချိုစေချိုနစ်သည်၎င်း၊ akataṃ နှစ်သက်ဖွယ်မကောင်းသော yaṃ dussupinaṃ အကျင့်မကောင်းသော အိပ်မက်ဆိုးသည်၎င်း၊ atthi ရှိတတ်လေသည်။ Te ထိုမကောင်းဟူသမျှတို့သည် dhammānubhāvena တရားတော်တို့၏တန်ခိုးရှိသော အာနုဘော်တော်ကြောင့် vināsaṃ ဘုရားတရားသံဃာကို အာရုံပြု၍နေကြကုန်သော အမျိုးကောင်းသား အမျိုးကောင်းသမီးတို့အတွက် ကင်းစင်လွတ်မြောက်ကြခြင်းသို့ hetu ကောင်းစွာမသွေ ရောက်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akataṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittañca အကျင့်မကောင်းသော အတိတ်နိမိတ်သည်၎င်း၊ yaṃ avamaṅgalañca အကျင့်မကောင်းဆိုးဝါးသော အမင်္ဂလာသည်၎င်း၊ အမနာပုံ နှစ်သက်ဖွယ်မကောင်းသော yo sakuṇassa saddosa အကျင့်ငတ်ဆိုသံသည်၎င်း၊ yo pāpaggaho ca အကျင့်မကောင်းသော ချိုစေချိုနစ်သည်၎င်း၊ akataṃ နှစ်သက်ဖွယ်မကောင်းသော yaṃ dussupinaṃ အကျင့်မကောင်းသော အိပ်မက်ဆိုးသည်၎င်း၊ atthi ရှိတတ်လေသည်။ Te ထိုမကောင်းဟူသမျှတို့သည် saṅghānubhāvena သံဃာတော်မြတ်အပေါင်း၏ တန်ခိုးရှိသော အာနုဘော်တော်ကြောင့် vināsaṃ ဘုရားတရားသံဃာကို အာရုံပြု၍နေကြကုန်သော အမျိုးကောင်းသား အမျိုးကောင်းသမီးတို့အတွက် ကင်းစင်လွတ်မြောက်ခြင်းသို့ hetu ကောင်းစွာမသွေ ရောက်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā, hontu sabbepi pāṇino. Sabbepi ကျွမ်းမဲ့ဥစ္စာအလုံးစုံကုန်လေဖြစ်ကုန်သော pāṇino ရှိရှိသမျှသတ္တဝါဟူသမျှတို့သည် dukkhappattā မတော်တဆဒုက္ခသို့ရောက်နေကြကုန်သည် samānā ဖြစ်ကြကုန်သည်ရှိသော niddukkhā ဘုရားတရားသံဃာများ၏ တန်ခိုးရှိသော အာနုဘော်တော်ကြောင့် ဆင်းရဲဒုက္ခမရှိကြကုန်သည် vā ဆင်းရဲဒုက္ခမှကင်းကြကုန်သည် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Bhayappattā မတော်တဆဘေးဘယသို့ရောက်၍နေကြကုန်သည်ရှိသော nibbhayā ca ဘေးကင်းကြကုန်သည်လျှင် hontu ကောင်းစွာမသွေဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sokappattā ဝမ်းနည်းခြင်းတည်းဟူသောသောကသို့ရောက်နေကြကုန်သည်ရှိသော sokā ca သောက nissokā ca သောကမရှိကြကုန်သည်လျှင် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Sabbadevatā အလုံးစုံ sabbadeva အလုံးစုံ၏နေရာသို့ရောက်လာကြကုန်သော နတ်ဗြဟ္မာအပေါင်းတို့သည် ettāvatā ဤမျှတိုင်းရှိရှိသော မကြာခဏရောက်၍နေကြကုန်သောတိုင်းရှိဖြင့် amhehi အစဉ် နတ်တို့နှင့်တကွဖြစ်သောငါတို့သည် sambhataṃ ကောင်းစွာစုဆောင်းစုပေါင်းထားအပ်ပြီးသော puññasampadaṃ ကုသိုလ်ကောင်းမှု၏ပြည့်စုံခြင်းကို sabbasampattisiddhiyā အလုံးစုံသော လောကီသမ္ပတ္တိ လောကုတ္တရာသမ္ပတ္တိ ပြည့်စုံထမြောက်အောင်မြင်ခြင်းအကျိုးငှာ သဗ္ဗေ အလုံးစုံ အကုန်စင်သော နတ်ဗြဟ္မာတို့သည် anumodantu ဝမ်းမြောက်ဝမ်းသာ ဝမ်းမြောက်ဝမ်းသာရှိကြပါကုန်လော့။ Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. အာဂတ စောစောက ပင်းပိတ်၍ ရောက်လာကြကုန်သော ဒေဝတာ ပရိတရားကို နာဖို့ရန် ရည်စည်နေကြကုန်သော နတ်ဗြဟ္မာအပေါင်းတို့သည် dānaṃ ဒါနကို dadantu ပေးလှူကြပါကုန်လော့။ Sabbadā ခပ်ကပ်သိမ်း sīlaṃ မိမိတို့ဆိုင်ရာ ငါးပါးသီလစသည်ကို rakkhantu စောင့်ရှောက်ကြပါကုန်လော့။ Bhāvanābhiratā အနိစ္စ ဒုက္ခ အနတ္တစသော ဘာဝနာပွားခြင်း၌ မွေးလျော်ကြကုန်သည် hontu ဖြစ်ကြပါကုန်လော့။ Devatā စောစောက ဗိမာန်ရောက်လာကြကုန်သော နတ်တို့သည် gacchantu ကိုယ်စီကိုယ်ငှာ ကိုယ်ဒေသသို့ ပြန်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sādhu, sādhu.